Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги YouTube каналбытыгар ыалдьытыыр Саха сирэ Россия үтүөлээх тренера Петр Николаевич Давыдов. Үтүө күнүнэн! Бороҕолорун. Петр Николаевич, эн бу тренер быһыытынан эйигин бүгүн бу каналбын олоробут. Бэйэн уопсайа хас сыл тренердаатын? Мин маннык кэмҥэ көрдөххө 2008 сылтан бу тренердээн результаттар кэлэн барбыттара. А так 2000 бу үс сылтан доруобуйанан хааччахтаах дьоннор тэрилтэлэрин үлэлии кэлэн бараммын мин онно бу тренерскэй үлэбин аҕалаан барбытым. Ото холобура эн бу тренер үлэтигэр туох тиэҥин кэлбиккиний, туох сыалаах-соруктаах эбитэр, туох эрэ ханнык эрэ случай дуу, түгэн дуу эйигин бу именно тренердаа диэн ыппыта дуу или бэйэн өйгүнэн Мен ити түгэн буолла, ити үлэм чэрчитинэн төп түбэспитэ. Ол курдук бу республика баар доруобуйанан хааччахтаах дьоннор үөртэр техникумҥа мин үлэлии кэлбитим. Онно кэлэн бу саҕалаабытым бастакы туохтарбын. Онно хаҥа бу көрүҥү киллэрэрбитигэр республикаҕа уот. Ону ол тэрилтэбэр кэлбиппэр 97% студеннар физкультураттан босхоломмуттар этэ. Ону бу эдэр ыччаттар, бу 14 таастарыттан үрбаҕас таастара диир аастаах эдэр ыччат бу хамсаныммат буоллаҕына, онтон бу киһи хайдыбат диэбит тема. Ону ол биһи учебное заведениебит педколлективы поддержкаламмын бу адаптивнай программалары оҥортоон барбыппыт. Ол курдук мин ол тэрилтэҕэ күн баччааҥ дьэ үлэлии сылдьабын. Ол, ол тэрилтэм күн, күн баччааҥ дьэ үлэлии сылдьабын. Онно, онно ити иһи билэргэ курдук бу билигин Токио буола турар Олимпийскай оонньууларга икки кыттааччыта биһиги учебное заведениебытын бүтэрбиттэр. Ол курдук Владимир Балнес, то есть ким Биирев, да, Владимир Балнес биһиэхэ үөрэммитэ уонна ити Алена Дмитриева, да. Биһиги уонна основу биһиги таҥан барбыттар. Кинилэр адаптивный спорка биһи сыһыарбыппыт. Конкретно мин да дьиэппин эмиэ сөппүтүн да. Ото холобура 2003 сылаахха дылы дьоҕун атын идэнэн үлэлиир да? Атын идэнэн үлэлиир мин онуоха диэри Эдьигээннээҕи профтех училищеҕа Ньурбэт сүнньүтэ профтех училищеҕа директорын үлэлиир Онтон ол иккитинчэ икки сыллаахха Дьокуускай куоракка кэлэн бараммын ол учебное заведениеҕа үлэлээммин хаалан барбытым. Аха. Оччоҕуна холобура билигин маннык ылан көрдөххүнэ эн 13 сыл да, 13 сыл үлэлээтин тренер быһыытынан результат кэлэн барда диэтин дии. Холобура дьэ хайдах эбитий тренер быһыытынан үлэлиир? Туох хайдах сыана биэрэн этэй? Тренер диэн бастатан туран педагог. Кини холобура и воспитатель, и реабилитолог буолуохтаах. Мен все купе. Кини уонна мотиватор билиҥҥэтинэн кыттахха. Өссө атыннык эттэххэ креативный мотиватор диэн буолуохтаах эбит. Бу билиҥҥи буола турар олоххо хөп түбэһэр гына сайдан иһиэхтээх өссө на полшага опережайдыахтаах не только спортивнай олоҕун олорбокко бу күннээҕи олоҕун хайдыытын эбит. Отчаяние дьон сыссар. Эн кини туора оҕо билбэтин биэрдэххинэ ону олоҕун мотивациялаатаҕын олох эниин батыһан барар эбит. Саҥаттан саҥаны булан иһиэхтээххин. Ол эн киниттэн таһымын төһөмүттүк буолуохтааххын үөрэхпиттэн, үөрэнээччиттэн. Ото бу доруобуйаларынан хааччахтаммыт дьон ну иитэр уонна ыксанан кинилэри дьарыктыыр ыарахан буолуо дии саныыбын сөп. Онно хайдах туох холобура методиканан туһанаҥҥын дуу, тугу эрэ атыны бэйэн сүрээни киллэрэҥҥин дуу хайдах бу кинилэри түгэлээҕиний? Мен говорите, бастакы адаптивный спорт сайдыытыгар барыта запрещенный этит. Что запрещено, то интересно. Это ити один из мин креативым диэхпин сөп ол хаҕына бу холобура 2000 ол үс түөрт уон сыллардаахха диэри холобура биһи адаптивный спорт диэн билбэт этибит. Ол один из первых ласточки республика биһи техникуммутунан биһи техникуммут итини разработкалаан киллэрбиппит республикаҕа диэхпин сөп. Уонна бу 2004 сыллаахха үһүс международный спортивный диета Азияҕа биһиги киллэрбиппит. Үс программаҕа туох адаптивный спорт. Пауэрлифтинг барыта. Спорт глухих, спорт людей с нарушением интеллекта, спорт лиц с поражением опорно-двигательного аппарата. Бу адьака улахан толчок оҥоспута развития бу адаптивный спорт. Первый ласточки барда. Итин арыйар бытыр республика ассоциация спорт инвалидов парта. общественный тэрилтэ. Онно ити ол хаҕына Юлия Анатольевна Песковская министр труда и социального развития ону баһылаабыты көһөлөөбүт, онно общественных начала үлэлээбит энтузиастар. Конечно, эти базовый тендер оҥорбуттар, но вовремя комитет по спорту, физкультуре спорту Михаил Дмитриевич Гуляев поддержкалаабыта, там дальше правительство уурунаттахмытын улахан мероприятиелерге программа киириммит ити үлэлээн барбыппыт айдын оҥорбут. Онтон билигин отдельно спартакиада ыытыллан барбыта. Ону таһынан буллааны биһи спортсменнарбыт улахан спорт высших достижений таххыбыттара. Конечно, это бастакынан спорт глухих биһи балы билэр тустуу уолаттарбыт. Ол кэнниттэн сразу Диодору 2004 сыллаахха таххыбыта. Онно биһи спорт лист поды диэн аһаҥҥа билэ сатыыр дьыбыт олордахпытына 14 хаастаах кыыс Афина буолар паралимпийскай оонньууга барда диэн буолта. Дьэ ол статьяны булан ыламмыт интириэһиргээн тахмын барбыппыт. Ото холобура методика игин баар да билиэн холобура Россия таһымыгар, регионал дойду таһымыгар инник холобура доруобуйанан хааччахтаммыт дьоннору дьарыктыыр игин диэн. Баар гынама основной социальный өттүнэн бара турда барар холобура аан дойдуга ити барыта баар гынан баран аан дойду барыта социализация, реабилитация инвалидов в обществе диэн. Онно один из направлений улахан раздел ылан турар туох диэн реабилитация средствами физической культуры спорта да. Эн Володяны блин оттон итээччилэрэ киирэххэ Володяны хайдах булбуккунуй балыниэһэ Онон санан хайдах буолаллар тухары дьарыктанан кэллигитий? Дьэ атын история. Икки ол түөрт сыллаахха бастаан мин үлэлиирбитигэр онно миигин старшай тренерынан аабыттар сборная команда республика тэрийэргэ мин онно бэйэбин тула эмиэ энтузиастар мунньаммын республикаҕа улуустары чугас улуустары кириэһэдьаммыт оҕолору көрдөһөппүт холобура онно булана ладно манна көрөн люди с интеллект нарушением интеллекта и специальной коррекционной школы седьмого восьмого вида манна баар Дьокуускай куоракка холобура икки школа бар үс школа онтон киһи булбуппут Онтон спорт детей глухих манна икки школа бар республиканская. Вот республика күлэ оҕолор бары манна мусталар. Онтон булбуппут, онтон спорт есть пода ох. Дьэ штучная товарня манна баар эбит. Дьэ манна бу республиканы биир гына көрдөөн с помощью Министерства труда через улусный социальный туох бар службаларга үлэлээммит бу улуустарга баран буламмыт иһин уончоҕону буллубут. Оҕолор дисциплинахтара. Ол дьэ мин Иванова Зоя диэн үөһэ Бүлүү кыыһын булан ыламмыт манна бэлэмнии сырыттыбыт. Ол бэлэмнии сылдьаммыт идея кэллэ. Оттон дальше хайдыахтаахпыт диэн понятие баар бу. Первенство России буолар. Бу уон хэттэлээх кыыс. Первенство России буолар онно биир мэтини диэххэ. Ол балаһыанньатын булан ыламмыт с поддержки комитет по физкультуре туохтаан финансируйдан биһи баран кэлбиппит. Бу бастакы выеһым ол 2004 сыллаахха конец мая, город Рыбинск, Ярославской области. Ол Зоялы. Ага. Кэлээскэлээх киһи кытта барма, онно баран көрбүтүм. Есть маннык күрэхтэһэ дьон көрбүтүм, кыра дьоннор бааллар тумуохтаах. Онно легендарная семья подпальных. Вот Тамара Подпальная, двукратная паралимпийская чемпионка, двукратная серебряная призерка паралимпийских игр. Онно ол семьялар киэн кыралар киэн бастаатылар. Онно кэлэн бараммын, көрөн бараммын дьөйдөөбүтүм, аһаа, оказывается, вот эти люди есть у них какое-то преимущество. Уонна ол дьоннор түгэнник социализация бар. Ну, они ходячие буолаат. Оны кэлэн бараммын манна көрдөөбүтүм. Адрес эмиэ. Маленьких начал искать. Аны Володяны хайдах буллун дьэ? Көрдөһөр. О, оттон туохтаатахпыт, ону көрдүүбүт. О, ол иннинэ булан хаас манна чемпионат города Якутска буолбута. Инбэлииттэри кытта доруобай дьонно барыта ыытылларыт. Онно көрбүтүм кини. Захаров диэн уоллун слепой уолу кытта кэлэннэр онно мин ыйа судьуйабын ыйааһынныыбын онно туран өйдөөбүтүм буоллаа дии. 32 киилэлээх уол ол 75 киилэнэн абсолютный чемпион республика буолбут. Доруобай дьоннорго. Мин онно өхпүтүм. Хата бу маннык күүстээх бар. Тогда я не знал, что маленький это паралимпийский. Ол через 2 месяца буолан баран баран ол первенство России бараман көрөмүн дөйдөтүм. У нас есть тоже такой человек. Аны Володя бэйэтэ дьарыктана сылдьыбыта тренера диэн уох? Уох бу бэйэтэ баалыбыт. Баҕатынан диэн. Онтон дьэ манна кэлэн бараммын хайын выпуска барабыт, Эдита Азияҕа туохтубут, онно онно булабын. Онно кини уже 10 аҕын туолбут. Онно кини киирбэтэ. Ладно, Биһи Диета Азия бардыбыт, Диета Азияҕа дэлби кыайдыбыт, ардьахха элбэх медаль аҕаллыбыт, үөрүү-көтүү буоллубут, уруй-айхал. Онтон уоппускаҕа бардыбыт, онтон күһүн кэлэн бараммын дьэ көрдөөтүм. Наада дии. Уонна дьиэтигэр бараһартым, аадырым буллум. Дьиэтигэр баран киэһэ үлэ чааһын кэнниттэн алта кэнниттэн киирдим. Приняли, посидели, а родители, тут мама, папа, мин, Володя и брат вот, поужинали, и я расклад ему рассказал. Вова, хочешь быть, ты, ты можешь стать чемпионом, ты можешь стать великим человеком, ты можешь все это одолеть. Надо только заниматься. А какие условия где-то? Никаких где-то. Никаких. Эн тургал, мин турам, туга да буохпут эбит. Денег нет, ничего нету. Да, да, то с нуля начали было. Ну, я, он ноябрь был, уже туох барыта бүтэн турар учебное заведение, приемное учебных заведений. Ладно, я поговорю с директором диэтим. Сөп, онтон буллаҕына Модуҥҥа кэпсэтиэхпит диэтим, недели два раза будем ходить. Эп, хорошо, ну, как все сделайте, дайте, значит. Оннук чабадик дружеских отношениях таастыбыт, мама таддыхайын үөрдэ. Надо же заниматься, что-то надо делать, что сидеть читать. Бардым, хассыныгар директор кэлэн объяснил ситуацию, ну, все, отказ Хөпкө отказтыр, уже все срока приема на учебный год бүттэ диир буоллар. Онуоха мин хассынар только не думаю, президент Ассоциации спорта инвалидов, то есть министр труда приемга киирэн, четверг как раз приемный день, Фуртанама киирэн уонна рассказываю перспективы развития инвалидного спорта в нашей республике. Нужны свои герои. Ханнара ыраахтан көрө-көрө бу дьоннор герой бу эрээдэ сылдьар киһибит, бу күн аайы көрсөр киһибит эмиэ герой оҥордохпутуна доступность уонна атын дьоннорбут хыссан кэлэллэрэ, хысталлара кэбэҕэс буолуо уонна хайыннарыппын хөп диэптэр ону тут же. А, тут же звонит директор, говорит, прошу принять меры диэтим. Хасныгар директор уолгун аҕал диэт. Сразу директор бээтин жамасымытын биэрдэ. Дьиэтигэр тиийдибит, ыллыбыт, аҕалдыбыт. С 1 ноября он стал уже студентом нашего техникума. Он и начал тренироваться. От души занимались Модуннар. Молодцы, Модуннар адьахайын поддержкалаабыттара. Неделяҕа биэстэ дьарыктанабыт. Ол сылдьаммыт республикаҕа улахан дьоннорго троеборьеҕа приседание жим тяга үстэ республиканы кыайдыбыт, үстэ абсолютно чемпион буоллубут. Николай Александрович саҕана действующий атлет спортсмен. Оны иһин барытын хоттубут. Онтон үстэ жим лежа буолла, чемпионат республика онно кытынныбыт, үһүннэрэр бастаатык. Бу 2005 6 сэттэ сылларга уже. Дальний Востогу кыайдыбыт, маастар норматын толордубут, чемпионат России бардыбыт, чуть тройка киирэ сыстыбыт. Онтон кэлин ыксаммытын биир 2006 сыллаахха Новосибирскайга буолбут чемпионат России доруобай дьоннорго үһүс буолан турбут. Онно весовой категория улахан эбит. Биэһэн алта киилэ диэн саамай кыра, биһи быллаана 38 киилэлээх. Но тем не менее, им бюро бой биэрэ Ити Үчүгэй үлэлээтибит буолуо диэн оттон бастакы инвалидный спорка кыттыбыт диэн 2006 сыллаахха чемпионат России город Омск онно баран бастаабыппыт. Дьонно кырдьык ол туохтар өһөхпүттэрэ хакалартан хаҥ кэлэн кытыннылар уонна бу кыайан хотон бардылар дии. Онтон 2007 сыллаахха первенство Европы Греция тахха диппит. Онно баран кыайбыта. Онтон 2007 сыллаахха открытый Кубок Азии Куала-Лумпур Малайзия бараммыт кыайабыт бэйэбит ыйааммытыгар. От үөрүү-көтүү. Почти бу 2000 сыллаахха Пекин куоракка Паралимпийскай оонньууларга барарга почти путевкалааччыбыт эбит. До последнего. Но, увы, опять не хватило нас соревновательного опыта уонна менеджер, менеджер надо дии санаабыт уонна тиийбэххэ бартын бэйэм видикимнахпыт. Тогда еще олимпийские, паралимпийские программы не было. Большинство у нас не верили, что хакыриттан ороҥҥут хайдах паралимпиада киириэххит Дьоннор да итэҕэйбэтэхтэрэ, ким да көҕүлээбэтэҕэ, бэйэбит да ону итэҕэйбэтэхпит, уонна бэйэбит да соһуйбут, что добились такого успеха, могли добиться дии. Эт, били бэлэмэ оҥоһукка буолла оннукка. Маннык улахан международный форумҥа быһа хайрыттан дьима хадьаттаххын кэлиэхпит дии. Вот онно холобура билиҥҥи эбитэ буоллар тоҕо көтөн таххыахпаан эбит. Чуть не хватило, чуть-чуть поддержка уонна бэйэбитигэр итэҕэлбит тиийбэтэ диэхныбын уонна дьон да итэҕэйбэтэх курдук. Барыта хаҥа этэ. Бу адаптивный спорт хаҥа таххаатыртан да хақайыр тоҥон хадьаттахан бараатына. Олор Диодор уола Москваттан бардаҕа дии. Как так дииллэр. Туох да суох манна туох да суолуҥ оһолло илик иһиматтан таххан кэлэн онно бараар гыннарчы. Вот онно ити киһи бэйэтигэр итэҕэйиэн наада эбит, дьону итэҕэтиэн наада эбит. Уонна команда наада этэ. Онно ити биһиэхэ профессиональнай командата суох буоламмыт хаддьаары тыытык. Тирэххит Аха, тирэх да. Онно биһи СВШ-ҥа тура иликпит. СВШ-ҥа улахан да биһитини ылыммакка сылдьар. Хотя да инвалидный спорт хотя бы мантан кэлэн хаалла диэн бэйэлэр да суһайан хааллылар быһыылаах. Дьонтон доҕоор, тыыллан-хабыллан турабыт, кыһыйабыт-абырабыт, уол кыһыйар, хайдах бу биһитини ким да көмөлөспүтүй, тоҕо бу маннык буолла диэн иһин обсуждайдыыбыт буоллаа дии. Ону булаа мин спокойно этэбин этэ. Значит, дьон көрөрүн, билэрин курдук үлэлиэххэ диибин эбит. Дьэ уонна өссө двойной курска барда. Дьэ ол 9, 10, 11 сыллардаахха баалларын кыайталаатыбыт. Кыайыммыт дьол туохха 12 сыллаахха буолар Паралимпийского оонньууга Лондоҥҥа уже именной лицензиялаах. Дьэ онно сылышын бүтүнэлэр, уже үлэлээн барар, уже уол хамнастаах профессиональный спортсмен буолар. Оттон ити уонна историятын бары билэҕин, кыайан-хотон үлэлээн. Билигин былаана саха дьоно бу Паралимпиада буола турарын бары билэбит. Ону бу Володя кыттыбата диэн элбэх баай сиргэ ыйыталлар. Ону билигин бэйэн итини эппиэти биэрэрин буоллар дьон-сэргэ билиэ этэ диэн. Ити вопроһа маннык биһи бэйэбит да билбэххэ сылдьыппыт соһуйан. Оказывается, он тут маннык эбит. Били 2016 17 сыллаахха Международный паралимпийский комитет Россияны санкциялаан кэспит. Иһи бары билээт, 16 сыллаахха бу российскай спортсменнар паралимпийскай оонньууга кыттыбатахпыт Рио-де-Жанейроҕа. Оттон итиннэ кэкки причинэлэр бааллар. Ити кабычыаттахха с помощью Водченкова диэби курдук ити паралимпийскай зимнэй уонна олимпийскай кыһыҥҥы оонньуулар түмүктэринэн Сочига буолбуттар. Оттон борьба с допингом диэн биллэр эптэтии туохтаннар. Онно гынаммыт бу Россия спортсменнара бу кыһыл Рио-де Жанейро кэнниттэн 17-18 сыл кыттыбатахпыт бары олордохпут. Онтон 19 сыллаах хараллаатын кытта биһи Володяны кытта то Россия сборная командатын бүтүннүү таххан уже туох олимпийскай квота иһин киирсэн барабыт. Ол курдук биһиги 19 сыллаахха Нур-Султаҥҥа буолбут аан дойду чемпионатыгар тиэммит бэйэбит ыйааммытыгар бэйэбит бу билиҥҥи лидердэр кытта көрсүһэммит кыайаммыт рейтингмит үрдүү түһэр. Действующий чемпион мира буолбут уонна один из претендентов на высокую награду Токио буолуо диэбит. Киһи барыта биһигини сирдиитинэн киирэн барар уже. Сөп диэн буолар, биһи үөрэн көтөн кэлэбит, дьарыктанабыт. Баһыллахха санкция буолан туох да международный турнир буолбат, то есть ити киминэн ковидынан. Онтон бу 21 сыллаахха бүтэһик отборочный диэх курдук рейтинг үрдэтэр күрэхтэһии бар Кубок мира кимиэхэ Дубайга 5 ыйын 15 күнүттэн 21 күн диир. Бу алта күҥҥэ биһи Дубайга тиийэммит эмиэ иккис буоламмыт эмиэ один из претендент буола түһэбит. Дьонтон биһи дальше дьарыктанан барабыт, сбордарга сылдьабыт, ол тухары ким да тугу да эппэт. Биһи била мировой рейтинг күүтэн. Биһи көрө сылдьабыт, интернеккэ мировой рейтингэ сылдьабыт. Үчүгэйбит. Онтон доҕордьа от ыйын 13 күнүгэр Международный паралимпийский комитет туох баар участников паралимпийских игр Токио по видам спорта аспект таһара. По странам по видам спорта. Ары онно көрбүппүт пауэрлифтинг суох. Хата бутугу дииб, дьон да биһи соһуйбут эбит. Дьэ тренерский состав старший тренерга биэрэбит, начальник команды биэрэбит, онтон федерация биэрэбит, онтон паралимпийскай комитекка, Минспорка дьонтон дьэ быһаарыылар кэлэллэр эбит. Оказывается, атын спорт көрүҥэр буллаҕына бу 19 сылга барбыт күрэхтэһиилэр барыта зачет баран рейтингэ киирэн бара турда. Онтон бу пауэрлифтингер ылбыт улууска эһэпт. Аан дойду үрдүнэн бу 17, 16, 19 сылларга эбиһэт кыттыылар күрэхтэһиилэр бааллар. Ол курдук 17 сыллаахха чемпионат мира Мексикаҕа, 16 сыллаахха чемпионат Европа Парижка, 19 сыллаахха Нур-Султан. Бу күрэхтэһиигэ эбиһэт кыттыахтаах. Биһиэхэ Нур-Султаҥҥа баар. Биһиэхэ Нур-Султаҥҥа баар. Оны биһи бу санча олорбуппут диэммит туохтыа тыыппа. Мы. Буруйуохпут диэн. То есть по не нашей вине мы это пропустили диэн. Онуоха ол иннин сурук ыыталлар баҕайы Паралимпийский комитет. Онуоха биир нараннар эппиэттииллэр, увы дииллэр. Это было сборная команда России отстранена в связи с невыполнением пункта отбора диэн бу кырылы уруйан кээллэр. Все. Хаһыытаабытынан туран биһи хаалан хаалбыт. Ото билигин бу Токио буола турар Паралимпиаданы көрө олорор булаҕын дьэ, пауэрлифтини көрдүн. Көрөн. Ким кыайдай? Биһиги ыйааммытыгар Омар Карада диэн иорданец уола кыайда. Кини баарыта да эрдэ Баар уруккуттан диэн биһи 2012 сылтан кинини көрөбүт. 2012 сылга кини призер буолбатаҕа, дисквалификациянан барбыта. 2000 туох сылга 16 сылга кини иккис буолбута. Билигин бу бастаата. Ото Мирга баар этэ дии. Мирга баар, Ырай көрсүөҕүн Нур-Султаҥҥа баар. Кини биһи кэннибититтэн иккис буолбута. Биһи холобура 173 килэнэн бастыыбыт, кини 172 килэнэн анньан иккис буолбута. Билигин төһөнү астай холобура Билигин билигин 173 килэ. Астай. Оччо Володя олох эдэргэ дылы улахан шансын куоттарда. Холобура ол требованиены эрдэттэн холобура Россия эппитэ буоллар холобура ити хайына уһата буоллаа дии. Ити вопростар бааллар техническэй, ону буллаан этиннэ эмиэ били законнан эттэххэ незнание положений не освобождает от ответственности. Ол иһин бу мин эмиэ билинэн бэйэбитэр хаҥана арыйдыбыт спортсмен кытта. Ону бу спортсмен бэйэтин праватын уонна эбээнэһин билиэхтээх диэн И тренер эмиэ билиэхтээх уонна каковы выход. Уонна биһиги билэр буоламмыт, ол бэйэ праватын через своих менеджеров ити, олор Паралимпийский комитет России, онон через них итини киһи дьэр көмүскэтиэххэ эбит эбит. Но обидно, что ол наши менеджеры ди Паралимпийский комитет России итини көмүскээбэтэҕэ хомолтолоох эбит. Ото маннык баҕар бу көрөөччүлэр билбэттэрэ буолла Россия уопсайынан пауэрлифтинг хамаандата полностью бары кыттыбатылар. Бары кыттыбатылар. Бары кыттыбатылар гынан баран маннык ситуация таҕыста. Ол Россия эмиэ ол бу санкция олороннор уруйар көрдүү уруйар. Бу санкция олорбуттарынан вестан балар били оһохторуну киллэрин диир. Ону эппиттер киллэрбэппин диир. Гынан баран туох грин карта берер, зеленая карта. Аны зеленая карта бирэри именно дьоннор этэр кыргыттар эрэ диир. Уолаттар ылбат. Инникин ол Россия икки кыыһа кытыннылар. Хас место буолла? Үһүс буолла уонна бэһис буоллулар. Оттон бэйэлэр оннук көрүнэллэр буолла. Биир кыыс мировой рейтингэ бастакы дьэр кыыһы хэттон 9 кило бар Муратова Вера диэн кыыһы ыҥырдылар уонна хэттон 3 килоҕа бэһис рейтингэ сылдьар кыыһы оҥорсон ыҥырдылар. Ону миэстэтин бир оннук буолла. Холобур, хэттон 3 кило кыстыбыт кыыс бэһис сыл рейтинин көрдөрдө, онтон бас мировой рейтингэ бастакы сылдьыбыт кыыспыт үһүс буолла. Аны ол грин-карта в каких случаях бэриллэр? Ну, ханнык страннарга диэн, Ну, целых пропаганды и популяризация этого вида спорта Международный комитет по парапауэрлифтингу бу он хайыннараары ол грин-карта оннук түҥэтилэр. Ол ата ол ол көрүҥҥэ ол туохха дьон аҕыйах диэн ону биэрэллэр диэн дьоно да или сайыннарын диэн. Сайыннарын диэн. Сайыннарын диэн. Государство биэрэллэр. То есть внимание көрдөтүлэр бу. Оччо соответственно ол ыннараҥҥа дойду бу вид спорта внимание уран хайыннаран барар. То есть ол ата ол дойдуну стимулируйдаан биэрэр. Инникинэн ириэттиннэригэр отой холоро күүр бэс отус тустаах дьэрки барын кыттыны курдук буолан таххар. Ол ол Россияны оннук түгэннэн көрөнөр ол диэтилэр көрөн. И ладно, иһи бааргыт санкция олорот, но дальше хайыннарын диэн ол иккири путевканы берен кэлсэ. Это ити улахан блин этэргэ да нуччалатаха шок буолбута буолуо Володяҕа барбатаҕа. Ону билигин хайдах диэтин аһарынаҥҥыт туох сыллаах-соруктаах ыччаҕытый билигин дальше тугу гынабытый диэн ити вопроһу элбэхтик кэпсэппиккит буолуо дии. Элбэхтик кэпсэтэн, холобура итинэ мин бу историяны кэпсиэхпин сөп. 2016 сыллаахха аан бастакы манныгы эмиэ көрүстэхпит. Дьонно ынырык шоу ылбыппыт. Онно супер форма диэбит. Ол онно супер форма диэн дьака шоу ылбыта. Икки күн вообще Онтон дьэ кэлин билбиппит Россияны бүтүннүү тохтотулар диэн буолуо уонна альтернативнай оонньуутабыт диэннэр хин хадара легкой оҕустук аһардыбыт. Билигин вообще ыарахан холобура. Тоҕус сыл үлэлээтим диир эбит. Вот и реализация диэчир. Аны туран мин эрэ буолбакка я перед жителями города Якутска, перед нацией диир, перед Россией, россиянин я это должен отчитаться диир. Мин үлэм түмүгэ диир. Онтум ханна баар диир. Онон уол отой депрессия түһэн орто. Ыархан да. Ыархан. Бэйэм да соһуйдум. Үчүгэйдик көрдөхпүтүнэ бу үчүгэй курдукпуттаан есе түөртийдик өп буолан кэлэ-кэлэ оннук боппуруста ыйытар ким буруйдаах бии барбатпыт диир. Көрдөр эрэ миэп киини диир. Үлэн көрүк баар диир. Конечно, биһиги педагог буоларбытынан быһыытынан есть такое пословие, ну, не повезло, не случилось, такие бывает, значит, рано диэн тут кэпт. Уонна дальше мотивация. Ол билин бакаа бытылга икки чемпионат мира бар диэбитэ. Ол бу октябрь бүтүүтүгэр Вильнюс куоракка Литваҕа чемпионат мира среди здоровых. Манна баран биһиги дакаастыахха, аан дойду көрдөрүөххэ мы лидеры диэн ол курдук инбэлииттээх киһи доруобай дьоннорго баран киирсиэ буоллаат. Биһи действующий 2010 сыллаха манна күрэхтэһэ кытта матаан да чемпиона уонна рекордсмена буолан турбут эбит. Ону өссө токун ханатыахха диэтибит уонна декаб хаҥатыгар Ботюму куоракка чемпионат мира буолар. Бу бэйэбит APC. Бу уже бу APC уже эмиэ отбор на, на Париж. Уже на следующий. Бу чемпионат мира быйыл эһиил Европа хүүбэт кыллаахха мир хүүбэскэ хүүбэтүккэ уже отбор барда. Онон уол Үтэкитик кыһыйан абаран туран өссө киирсэрги бэлэмэпт. Билигин сыл задача оннуктугар. Ону уол өйдүүр, күн-дьыл баран иһэр. Кыттыахпыт уол туох эттэ? Күүстээх. Күүстээх анаата диэн. Күүстээх анаата. Сөп, оччону маннык атын боппуруоһу биэриэхпин баҕарабын. Чэ, бу тренер үлэтин ыараханын бары иһиттигит. Бу арыт кырдьык бараары сылдьаҥҥын маннык киһи даҕаны уйулҕатын хамсатар маннык случайдар түгэннэр баар буолан хаалаллар, кыайан барбакка хаалан. Онтон бу тренер үлэтин ыарахана буолла диэтилии. Оны өссө бу тренердаабыт сылларгар холобура тренер үлэтэ өссө тугунан ыараханый дии саныыгыный? Туох диэхиннэ тренер бастатан туран аныгы технологияны баһылыахтаах бу уонна иитии, үөрэтии систиэмэтигэр эмиэ хаҥаттан саҥаны хаҥа билиини ылан бэйэтин байытыныахтаах эбит. Этэргэ дылы знание сила диэн баар эбит. Бу хакылы эттэххэ билии баар, бараммат баар диэн. Онон отой мин бу бэйэм ону кыһаллаатыыбын, ону эппинэн хааммын, ону өйбүнэн ылынабын. Хаҥаттан хаҥа туохтары ылаатым. Билиҥҥи технология наһаа үкүпкэ бар түшө баар. Билин основной лектордар буолум психология. Они не только спортивно, социально диэн психология баар спортсмен да час социума буллаат. Ол иһин ол күүппэтүөт чааһы кинини эн билиэхтээххин, чувствуйдуохтааххын. Даже мин хорох-хорох түгэннэргэ маннык холобура үстүү иҥни бииргэ сборданнахпына Володя залга киирдэҕинэ холор мин 15 мүнүүтэ дэтиэбин залга иһин биир. Диэн залы бэлэмниибин хайыым бэлэм ыдьабын. Онтон спортсменнар кэлэллэр. Холор Володя киирэр мин настроениетын кини атаан тыаһыттан киирэр. Сөп. Холобура атаан соһон баа дьуду кэлбит балалата хомойбут. Хайдары эрчимнэ оҕус киирэн кэллэ аха буодураҕас онтон уже тэйэккэлээн киирбит буоллана уже настрой үчүгэй уол отой бойбуурдуохтаах кэлбит. Даже спортивнай планмытын уларытар мин ойон көрөммүн эбит. Уонна подходум эмиэ холобура ол эрчимнээхтик хааман кэллээн мин бэйэм эрчимнээхтик туттаммын элбэх ногусканы биэрэммин мотивациялаан хаһыытаан ыһыытаан этин хаанын оккуталаан уже киһим буодари гынабын эп оттон хайдах отаан соһон кэлбит була бу киһи надо надо быть чуть-чуть мягче кэпсэтиэххэ наада кини уйулҕатыгар киирэ сатыахха наада ол проблематын билэ сатыахха ону сразу аһыллыбат ороор онно гарыйдахына ону кэлин өйдөһөбүт уже полуслов Иһин ырааттаҕа түллэр. Конечно. Ото дьэ семьян хайдах бу уопсанан тренерскэй эмискэ баар директоры дьаҥҥын холобура манна кэлэн бараҥҥын тренерскэй үлэҕэ барбытын атын былаалох атын сфераҕа кэллэҕин дии курдук командировкаларга бараҕын хороҕор ыйдан хоккун. Холобура, онно хайдах дьэ хайаатай? Дьиэ кэргэнин хайдах эмиэ ылыннай? Конечно, мин бэйэм ити дьиэ кэргэммэр улаханнык махтанабын оннуттан ити этэргэ Хонньаата холонноҕо да хороммойт. Мин аҥаарым буолуо. Ол иһин мин тугунан ханыырбын өй ханыа ханаабыт ханаабын өйбүн санаабын кини ити курдук билэр баартын. Бэйэ-бэйэбититтэн взаимодополняем, кини бэйэтэ психолог идэлээх эмиэ, онон иһин ити курдук өйдөһөбүт. Уонна өйүүр. Таким өйөөн быйдьап. Недаром говорят, тохтим жена. Шея вот, а муж ханна барда оннук диэбит. Итини полностью поддерживаю. Биһиги билэрбитинэн билигин сборнайга Россия сборнайыгар элбэх оҕолордооххут. Өссө даҕаны резерв баар. Үлэлэһэр дьоннор ону. Ону таһынан эн холобур бу куһаҕаннык көрөр уонна көрбөт дьону кытта үлэлэһэҕин дьэ. Ити олус ыарахан мин туох дии саныыбын, үлэ дии саныыбын, ону кыратык ити туһунан кэпсигин да. Ити холобура мин уонтан тахха ити отой көрбөт Халдеев Ваня диэн уол кытта үлэлээбитим. Бастакы абсолютно слепой дьоннор кытта бу спорт көрүҥэр сыһыараммын Россия аҕыс төгүллээх чемпиона, Европа чемпиона уонна аан дойду үс төгүллээх призера буолбута эбит. Бу уол алдьархай күүстээх, билигин сааһыран 53 саастаах диэн массажист буолан билим үлэлиир. Эмиэ оттон таһаарыылаахтык үлэлиир. Мен анаабар эмиэ миин кытта кини алтыспытыттан хомойбото буолуо диэхинибин. Оо, олох хомойбот. Хата кинини кытта эмиэ быһата кэпсэтэн турардаахпыт булаҕа дии. Кини итиннэ кэлэн били наһаа өр холобура эн историятын барытын бэккэ диэн билэҕин булаҕа дии. Холобура кинилэр кини бэйэтэ көрөр киһинник буоллаҕа дии. Ол иһин били олоҕун иһин сыанабыла бу спорка кэлэн олох атыннык уларыйбыта дии. Отой. Онто холобур кинилэр кытта үлэлиир ол ыарахан буолуо диэхинибин дии. Аттяха ыарахан буолла. Но тем не менее мин бастакы киһини кытта итирдик диагноз дьонор кытта мин бу дьоннор мотивациялыахтаахпын. Эн үчүгэйдик олоруоххун баҕараҕын, эн дьону кытта тэҥҥэ сылдьыаххын баҕараҕын, эн бу дьоннортон ордук олоруоххун баҕараҕын. Оччоҕо тугу гыныахха диэн боппуруостары турдум. Мин бастакы полгода почти дьарыгым 25 бырыһына ити лекцияттан аҕалар. Иитии үлэтиттэн. Иитии үлэтиттэн. Олоххо тардыһыы. Олоххо тардыһыы тирэх диэн. Ону бу через занятие физкультуры спорту мен бэйэҥ киһи буолан олоххун булаҥҥын сайдан дьиэ-уот тэринэн олоруоххун сөп дии. Холобура ити бастакы кэпсиэмэ Созонов Игорь билиҥҥин кытта үлэлиир. Эмиэ хайдахтаах курдук буолуй инвалид второй группа, кэргэнэ инвалид первой группа билигин. Икки оҕолоохтор ипотеканан дьиэлэн олороллор эбит. Россия чемпиона. Россия чемпиона, аан дойду чемпиона буолла эбит. Итини через спорт ити такын кэллэ. Социализациялана билин олоххо полноправный член общество буолла өссө успешный буолуо мен аамыр эбит. Бэйэтин курдук диагнозтаах дьоннордоор кини успешный. Одноклассниктарын эмиэ өһөп буола-буола туохтуубут көрөбүт ээ, обсуждайдыырбыт холоро 14 буолан бүтэрбиттэр. Онтон көрүөҕүн дьиэм дьэрэ ким бэйэтэ дьиэлээҕий, ким массыыналааҕый, ким икки оҕолооҕуй диэн. Ким олоҕун булбутуй диэн. Ким олоҕун булбутуй диэн. Эпкэ түбэһэллии. Онто холобура бу Сорох дьон билбэттэр, билигин кыргыттар эйиэхэ дьарыктаналлар пауэрлифтиннэн дии, онно кыратык эмиэ кыратык дьоҥҥо сырдат эрэ кыргыттаргын. Олору билигин ким диэн баар. Ити мин техникум техникумҥа үлэлиир буоларым быһыытынан ити республикаттан баронна кэлэллэр. Онтон мин кинилэри булаттааммын, мотивациялаан дальше Дьокуускай куоракка хааллараммын үөрэх көмүүлэрин булаттаан үөрэх заведениелэрэ киллэртээммин хараҕым далыыр илдьэ дьоммун күн баччаан диэри дьарыктыыр. Ол курдук Иванова Василина биһи техникуммутугар үөрэнэн бүтэрэн баран училище олимпийский резерв билин төрдүс курс. Эһиил бүтэриэ уже специалист буолбута. Уонна бэйэтэ Россия үс төгүллээх чемпиона, рекордсмена, международный класстаах спорт маастарын нуорматын толору сылдьар киһи. Онон биһи кинини кытта Парижка буолуохтаах Паралимпийскай оонньууга сыл-сорук туруорунан үлэ-хамнас баран эрэр. Оны кыыс билэр, өйдүүр уонна баҕарар. Сыл-сорук туруорбут аа. Кини баҕалаах оны итиэргэ. Билин күн бүгүн биһиги бу триумф киирэммит сборы таһдьабыт. Күҥҥэ иккитэ дьарыктана сылдьар. Күҥҥэ үстэ аһыыр, манна олорор. Онон условия бар. Билигин ол результат наада уонна кини оччо ситиһии кэлиэҕэ. Ото холобура, эн бу улахан дьоҥҥо тренер буолаҕын дии. Оттон оҕолорго инник пауэрлифтинг иин диэн баар дуу, онно үлэлиир тренердэр бааллар дуу? Туох баар били центр адаптивного вида спорта на базе самородка бассейна дии, онно баар. Онно тренердэр бааллар үлэлииллэр. Эмиэ куһаҕан оһох да үлэлииллэр. Ол бүтэһик 5 сылларга биһиэхэ результат баар. Легкая атлетика баар, пауэрлифтиҥҥа да баар. Бу икки көрүҥҥэ күүскэ оттон базовай көрүҥ буолан турар. Үчүгэй. Үлэ бара турар. Үлэ бара турар. Гынан баран бу туоҕа суох специальный учебный спортивный образовательный учреждение. Олор интернеттээх ини эбитэ буоллар киһи холобурун да үчүн. Холобура бу эппитим да специальный коррекционный школалар бу Лин, Слепой, Глухой диэн бара. Вот пода диэн уох балар. Общеобразовательная школа үөрэнэн по всей республика тарханан хаалбыттар. Оны ол дьоннор түмэ тардан сүүмэрдээн биир көтүмэн буоллар биһиэхэ бу көрүн өссө күүскэ айдыт. Ол иһин этим докулар биһэ билин детский спортпут почти уох. Потому что отделение детской юношеской спортивной школы Дющаҕа уох дии. Дющаҕа уох буолаллар биһи оҕолорбут уохтар. Ол иһин ити билигин Коррекционный школалартан эрэ оҕолортон улаатыыбыт. Уонна бұл эти техникум бар. Это где-то базовый биһиэхэ техникум буолан турар. Бу техникумга үөрэммит оҕолор билигин бу действующие спортсмен буолан бар. По всем видам. Билигин үүрэн оҕолорбут даҕаны үөрэнэн айдар оҕолорбут барыта. Оны биһи еще бадик направляйдыыбыт. Талаанна оҕолорбутун манна хааллараатыыбыт. Ол курдук Владимир Баллис первый выпускник училища Олимпийский резерв. Ити. Уонна наши выпускники бу эмиэ первые выпускники бу туох диэн бар. Институт физкультуры, кафедра физкультуры. Онно эмиэ барыта биһи выпускниктарбыт. Олор более талааннаах оҕолорбутун, более перспективный оҕолору, конкурентоспособный оҕолорбутун биһи оннук направлять киллэрдик. Аты дьэ ону итини кыратык таарыйан аһара гыммытым, холобура бу Сазонов Игорь Милан бэйэтэ спортсмен, уонна бу кэлэн иһин бир хаһан эрэ спорттан барабын диэн билин массажист диэн өрүөрэн киирбит Итинник бэйэҕэ туччаҕын этэ эһиги салайан биэрэҕит кэнники уже били бэйэлэрин олохторун дальше олороллорун курдук гынады. Ити наһаа хайҕабыллаах суол дии саныыбын. Петр Николаевич биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Оннуттан үлэн өссө төгүл ситиһиилээх буоллун. Бу быйыл кыайан ситиспэтэххитин кэнниски сылларга өссө үрдүктүк ситиһин диэн баҕарабын. Махтал.